friends, kenok sai mangkana tini ani background music kharawi no ang tini kisa mood kaham ekdom happy feel khai tongo angke tabuk manang khai tini kisa mood kharap chele jago school thangnane dilino mane boasuk to chele jagya tini khai tamhna bini bag hilik jagai bin papa na kisa naga di mane bos hamani logi logi na jagya bai bo tini kisa joli jagai thanga phung kai bono bin papa get jora mane gari kari rohnai o chin parani dukan jora gari phari bonara gari kari rohnai ke phaipru kai to ko jora man haruta lephunga jora bitabok borok thangla kya borong logi logi ang kisa video khainyar ka ang tabok manang no tuni phake tabo ang ready ngi school thangse nai butung ngo ready khai nangan mama no banang ha butung no ya ta la sorry phunuk diti sawo ru phakai ya kham ti se phunuk ade mokhai ani bekrajat ama boh gai bo samungrate nasi tong smaya belai ke kisrangbo nasi bo se punbukur songna hnai punbukur nai asuk jak marang no school tunuwi phaimale bono se sogui tongmono gong boi video kisa khaimanar sinai hnai video khai ti sai phunuk dehin chata ga bo khai hanyo tongmaya bo samungmang tangthung gai garo ni ano maikhurir pai hnai angbo tongtho jagai tabo kusumuni maisana nai tongka tam tup sama school ni firok phaiye dipor jorawa gudok songna hnai sati bor bokholini haka butung bai nor nai jongda ni blog not nor tini bra interest na ni blog nai shal master haing ta hana gare chosma kosom thup tire masure nya thangsa tir khetawa yang basi song lengjak toma kya mayok khujagai tabo borong no masuri borok tak masu chala sinai kok sade tamo ang nai ko ka thok to ka tam riang ka mai tok sa hai mai bor ma jaga phajai ko masur phone hayu ji mai bor nai ro leng jak toma kya ta borok mai chanai gos iko ji yang kheto yang bor ba kya yang bor ba ye jabo oro tong ko iko ba bazu songkor jong yo maisala kya borok borni baga mami songma ka to share khaimalia karon dipor belai tumkha khola bala hnai tungmani jala abon baga ang mon mami songmani tam songka share khalia borong no tini char ka wak bahan budok dal sungna gang khaitam hnai kamla rong no kisa kam ka chai ma khakai belai bkha tong thoda khasrango amti kamla rong no charna ni kun khasing nar no sunya gai borong na kam ko pungi chari mang khache tam hnai ang santi manoda gai borok tabuk to maisala tong lai maisana bagai tab khurla sinai khuriya koi ko balti o mai be mui tubjak gai borok tabuk chalai sinai kinor nai tong den block na butung Hare megi cha phade mokhe Nobel bar ketakona jol sop mobai tuku kangkai mo khapui rok khamo khaisuak rok motok ma rok khamo iko abo doctor rumani saban no je motok jang nai khamo puliman iko ngana khatano kon ketakona jol sop khapui rok khamo Nata bia mokhe cream kaisa motok mani cream tabuk horni 11ta tini tamse tal chungkha norok bai sher khayawai tongmalia thuna naima sa ani bisnao sa ani kobongo sa light phai tong phai ani forkite asuk ke tal kuchung tini okay 11ta no logi logi no mo tini kisa
video ma khlaise nai nei video khlaiye norok share khlaikya naidi norok khel da tong semia kebo ekdom talsung suka tini hor thangnaya gani vlog asung nang sinai good night jotono kaham kai tong di hambai jotono no